sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga Oke, mungkin terkendala oleh jaringan. Kita lewati dulu untuk Bapak Blue Hairs. Nanti kita lanjutkan lagi untuk pendapat dari jaringan kan. Oke, kita lanjutkan kepada Mang Sinaga 14. Waktu dan tempat kita persilahkan, Mang. Oke, mau lihat tuh. Kita ikut tegaris bawahi do. Molo marhata sinamot berarti ima sobani adat sobani uhum nanaing si pasahaton di paranak tu parburu ala naing mamuka huta ala naing pahutaon nama buruna berarti iko sobaon nama hula-hulana manang napuna buru ima algani buru ni hitabataki ala naing mana saham may mana gabe paniaran ni namangalap alana nunga di pahuta berarti nunga di pahuta berarti iko pasahato ma soba ada niba do soba uhum niba tu hula-hula napuna buru jadi persatabian may bahwa naung sahma buru ni halaki di paraja tu margani na manguli. Jadi tarsongonido, jadi istilahnya dangarong ison transaksi, dangarong ison jual beli, adat, nialap adat, iko pasahaton dodot adat. Artinya, molo songon na idot niya mang jeding nakin, anggo masalah pasahaton maharin na kunadong men, adong duha-duhan. Alay natahatay, ahado fungsi ni sinamoti. Inom ma pada dasarnya, songos sobani adat sobani uhum berarti naung di pahuta jalan naung di paraja buru ni perburu jadi tarsongonido istilahna intini sinamoti sinamot di pasahama tu perburu molo akatupaan no pasahaton nama tu nama keluarga alai pas do jolo mardalam masinamoti ipeso aso sah sude akka paradatoni sahma burunai di paraja tu di pahuta tu huta ni paranak jadi tarsongonido istilahna makna ni sinamot artinya molo sinamot inna ido na ni dokon nakin adong sinamoton berupa barang buido alai no ngaino gabe di pasada ma doho rupiah na ni cetak ni pamareta na jolo akabengkol do ido sairokon sedia mahorbona sedia malobuna sedia mahodana sedia ma omasna ino do asa di bain na jolo pakata itu alaeng go nasaon molo tung di pasada pedo rupiah na dicetak ni pamareta las marohamuna jadi ido pada dasarna ikut tabado garis bawah na balo sinamoti amala soba ni adat soba ni uhum ni parada may naung di pahuta buru jalan naung di rajahon buru ni nasida atar songonima mau lihat hos. Oke. Terima kasih untuk tambahan dari Amang Sinaga 14. Ada orang sotuhu pasaha dopetu Amang Royal Sinaga. Tasapa ma Amang Boru Niba ima Amang Desa Adat Ragi Hotang. Horas Amang Boru. Oras dia karena tutu aku Rode Inang hos serta di gudang di luluannya Mataraja natahatayon gimana tutu napauneo kita makna sinamot dalam pernikahan Batak ngagudang niya kubigin kaningan alay itu pinatalaba tiba alay hirana pasdo pangetusyon ni tulaku Sinaga 14 roli sudia karena mabain statement na kaningani alay uceritahon pion rupani alay maaf dulu ay nataulahoni idora nata ceritahonon alana buidohonon
gudang do literasi, bahkan literasion berbagai luat mungkin pengertian jadi salah. Alain atau lahon di atas sinamot ima songonero konia mangro sinaga nakanik tulang niba soba mai tutu soba niuhum soba niadat mai tuhula-hula. Jadi di sombaon tatu sidon dangadong kat batasan ni semampu makana dangit termar hata sinamot jol marhori dora jala dung na marhori ba takas dui sukun natoras ni naboru nok takas do mustada do tonin na baru pe makatai tua kahasiataan alana makata sinamot tita muluso ni hori muluso i buido pe masitomuan di holong kurang goli zaman nuai ngodak songon na zului gabe kurang maknana alai tepak di na zului kubereng nakaningan ni na zuli dibahas buido ata na zuli itu sonari alai sonarion ima songon nahama na bui si sobahono tutu hula-hulai sisuai dohot makna niadati alana makna niadati tatusi doi ahama nanaing sipatu paud disi jala tatu sehali songon nilokon ni amang guru zedling ra dak sinamot bulu ula ni sinamoti mungkin di topik lain mata bahas jadi na pengertian na sobania ada doi tu hula-hulai nah tapi di hataho disi masna disi orbona natal molo sobbania ada di mana mang ai berbeda di sobbani uhum ai sobbania ada dang wajibi ali molo sobbani uhum pasti wajib sono majoma ai bolu pik pehitan no berdialog dengan dui alana hubajoin amang pengertian ni ba arti namang uhum dot adat sarupa do huetong yamang imatuho nang diadat todo uhumi jadi ang goam uhum nuaing na sunia adat to berarti nang buaya adat naksalah itamang ayumi do tuho ugari jadi kurasa anggo soyada todo sada uhumi dan mungkin gabe sada gabe di horjaho ni gabe sada kesepakatan ni di horjai agudanggo uhum na sutara adat alani dinamika sinarion jina makatahi ita bahasa sobbani adat sobbani uhum bo majalo sinamo tiba bulu pinanguta buru jadi unak kita berbeda pendapat penol boy do hita lai saling memberikan argumentasi na alana nabinot bang sabta biya mang aku kan di mewakili mau aku enggak majau mewakili na poso na manukut tuh kana tua ido posisi kudiso jela huboto tak boy mayama alai bulu berpendapat pe amang huboto takkas na taula honon ning memang ngagawi hasomalat dihita alai hami jala au sadiri dabu do honok ku mewakili majo hami sesuara ni naposo buasa iku gabi sada keharusan molo dang sisui sinamot gabi gagal uleuni artinya transaksi do disi jadi molo didokko do dos ni roha do sibena saudi na butina dong na gagal abu walu siamang mau liate madi amang guru sending la mutaba matutu pangatusion ale amang rata pay uti do kana sian akada tai nong uhup tai nong gabi dia daton unang gabi tado nakaningani gudang nama sanwai dihatai panamotan HP gabi sursarin namang ngalen topik yamang adang lani daksi tulutulpu amang mulutar singot tusi natiana dia ngai patolhas nakaningan kesepakatan bersama dei
nang dus durohan ni suparanak super boru pamarai saluhuna alai sido idin na marhata sinamot ayang go masalah adong musik ke belakang hari dakko sada ya manggudang go nasi songoni alai dang gabi garis bawah na tabahin bahwa pengertian ni sinamot adong musik item-item baru tak songoni to ngamang menurut tahu alai bulu tuk salah piau siap salah do to ngamang alai na ulau kami amang dia karena makata ya daton arti na sinamoti kan sungai to kodongan ni sobban uhum dei sobban ya ada ayam gozol marumah tangga dus ruana ubagak sian na sopanasa uhum dope pasa sobba dang ya ada di mana aleu jago don ubagak perumah tangga gabi don alai dang nagabe hina na makata hitar mangira makna ni sinamoti dalam pernikahan Batak mulai ate mainang host mulai ate ma ditabay dongan anon gabe taba. Oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Boruniba, Mamang Desa Adat Ragi Hotang. Tasapa mamuseng di peserta Tanah Baru Nakok, Ima Amang Harto Tapea. Talema tong partikia dia mangon sebelum kita lanjutkan untuk sesi berikutnya. Jadi mulai ati ma dito guys. So ni ma dia kena tu nami nang takas patari parpod dia ka pangatusiot taring di makna ni sinamot dolo pernikahan ada Batak ima di nurang ta natabas di partikyan nom. Dala sa tabi di tasaluhut na ati tumadongan non nalugi hurang tong dia kapadokan bolo ni Karias sope on pangatusyon ni bemon amang dala unang gabi sirereheon alay ko coba jo tong niyan nakin ngobe hihut dia kapadokan dia ka amat taraja jala memang heraido tong na bunyat tusan alay memang modo tong niwal ra yakka na berjuli modo hubereng gitu harus ada hujaha ada pengatusyon taringot makna ni sinamot dalam pernikahan ada Batak memang yang guna juluin na makna ni sinamoton omma na nijalo ni perburu tu paranak na gabi jaminan untuk tuburuna kehidupan kelangsungan kehidupan tuburuna jala berupa barang atar songoni mara na jolo pengatusyon ni sinamoton makna ni sinamot alay seiring berjalan jala memang dung tuwi pe bera marumah tangga nga mulai bergeser be makna ni sinamoti tuja masaon arion labatan na nga dong be berupa seserahan naking ay padokod at kadongan jala memang situju di ba dia kapadohan niya kanetu nakingan berupa seserahan maneng na si pasahaton ni paranak tu perburu alay sonarion nga gabi bergeser mana gabi patu-patu paun ni perburu tulau pesta na gabi iro na gabi pergeseran tu ngayon na ipatupan makna ni sinamoti artinya yang guna juli memang soner ni buro dapur rakunaking soner ni tulang manurung guru jending jala memang ido inna na juli alay sonari siswe pergeseran ni sonari seserahan na pinasahat ni perburu paranak tu perburu na gabi patu-patupa untuk tu pesta hera-hera so ini nama huwereng doang pergeseran ni makna ni sinamoti jala hera-hera ima aing ko naking soner nya kadonga berupa metra ina memang hera-hera so ini nama tong maknana untuk nuangon jadi hera-hera ima jona bui ni tariason rupane duita saluna mulai ate mau pas mau setu hos. Oke, kita lanjutkan untuk pembahasan Tapape Mapartikia tu Amang Royal Sinaga. Waktu dan tempat kita persilakan, Amang. Kami terturut Amang Guru Jedingi. Panak kok jom saya itu host. Ngalau Bapak, ayang boy paksaun. Ido, mau lihat ya mak. Pangatusan na bayi matu sih. Ido niyan nang mangigil do iba tok pangatusyon sian asida. Taringok husina maton nyam molo hita nak kading
Satulog dohita sinamoti ima dalan pasangap pemanakpe sobani humta tunap puna tubu tunap puna boru inanaung digabehon manakpe diudukon boru nai nagabe paniaratta alay ronak king suku-suku ni siya namang guru jedding molo pinasaha sinamo daikol yanon nama pauseyang imanak kanik suku-suku ni saddo molo dihita si habata hottay heran na swadong dope boy dohonot tahata marikon manang pehata wajib ikon na marsi paulolo dohita alay hati hay ninna ma ay baba jol manuaing na madangi molo dialap sa daburu di baik gabi paniara di sadahuta naung siya na nagok pinasaha sinamot rodo mo siya na puna borui mangidik borunai dibuat do pahapahanan na manakpe dibuan dipasaha manang majonongay manuk niyong maboru niyong mahelah par budu-budu par mahamahan asarong wari marsugot ibuan manang nahabing na niyong maparmahamahab boru ninna tinaudo di sinakaning molotup pwede do guru jedding nakiksongon ini niyan hataido napatupahon rumah tanggay napajongjokor rumah tangga ni anak ko ni narak berhak do na tua-tua ni parboru do na tua-tua ni paranak padi do rumah tangga na baruon narak mendukung do na dua belah pihak asa denggar rumah tangga ni anak kon na baru mar rumah tanggay law songonido napuna tubo napuna anak dipajay do anak kon nai dilihat do parbalohan na lago beulaon na kapartanuan ni om maulamang asa denggar rumah tangga mi songonido do napuna boru tong iliad do mutik ni payogon na law suanon nyon di hauman ang pinasaha ni amatta kuna parumay urut tu si matutu sadado mahita keluargai kuduang nuaing ala naung di parserahat kita nung ngadus bedopa marmeme anak dadopa do marmeme boru binait tamma SMP anak kon tongoni do boru ni bay binait do tong tamma SMP sarupa nama goli-golina ina margelengi jadi hudut tu si mau saunari hita idada pola be no marsitiro kita yang ko namar ni anak ko ni nung ngadus betaha natabain songoni do tong hupar rumah tangga ni laus pinaodol nama tu anak ko ni ala nung nga parsiko lebi na manuay hamu mamang ngamarroha hamu ningon nama tuburui hamu mamang hamu mainang nung amarroha ho ningon nama tu anak ko ni asaw muli na sida patu rumah tangga nai molo petutu gumodang sinari ni borui manak pe sinari ni parumah ini holan hata pinaodol nama hunda tua-tua huwa paodol nama sianda tua-tua huwa anak ko ni malo-malo mahamu marsiba dimunan molo pe dumoya inang sinarim ningok kuburui so tunggabe leheho parhalang ulumon ayar gadi hodo parhalang ulumon aswarga si duan natoro ina mapuda tu anak ko ni tutubuni baboru molo boru niba seni memehon nama tu borui molo pe gorak sinari minangda ikonu marga benom mo parhalong ulumon lumobi ma hualaman ainggo dito nga nibagas samu nada gabi amat tami pe amang inang manusi piringmu ito nga nibagas may alay mo nung haluar hamu seto nga nibagas hualaman pusituan na torop ikono marga parhalang ulum ido poda tu borui law songoni do tong poda tu anaki marroha huamang na marsia juak ko ito nga nibagasmi ido tong udut tu si manakik tu sinamoti molo tuk peta jujui i dangalani hunongai kurupia tapakke hata sinamo nuai dangalani belgana atong hikita na tua-tua nama pajar hokugelengi
dangalan ni torok ni jolma inang, dangalan ni torok ni jolma ama mengadupi bestam aso gabe ulaun dabalga. Molo jilmi do sipatu pot tani ngomatu anaki. Cukup holan marulau ni ia ula pehita dak pola di dedu manang ijabu pehita hok do itong ada nagok. Imani memehot tugel lengi. Asa unang margulu-gulu tinda sida holan belga ni sinamo nakingani. Ayalah hinakam ni sinamo hunwaing. Rupiah nama, sei rupiah. Molo tu hati hai memang dang rupiah tinuju ni sinamo to. Atong kita na tua-tua nama mamemehok kugel lengi. Asa unak sei gulu holam meriah nama jo hunok nungai naingi kosongonon naik toluhali mergati pakaian tiki pestai ai hepeng dusudei daima naingi kopar musik songonon naing songonon molo boy do nielek gelengi nggonong marsibado satahi nasida tuk sopar musik pe tuk kolani jabu pe hudul songoni itu ngani jabu kok do ada nagok songoni mapadapok siani ba mau lihat ya mak pinatape matudongan. Ya, mau lihat ima tangga pasian namang royal sinangga namang abai di pabuka di pangatusan di damang mengenai tema na diangkat host jaladong dotong di soal peserta tanah baru hadir horas tu itu tapteng bukan pak alai tapasah mapartikian tu amang ara amata raja. Horas itu Horas. Ya, horas. Mau lihat saat tuau rupani partikian. Jadi adok si dohonokku saotik tuhita na adong di komalon muluboy niyan unak pagudakku hata na madokon sasitong na oddo sasitong na on sasitong na agudang duhubigin akining hata maddo sasitong niya songonoddo sasitong na songonoddo hape berbeda tuaka pengetahuannya kadongan. Jadi sasitong ni nani dokono perupani paling siap pengalaman sedang dok topong. Jadi arong do halak nama nanggapi langsung siang gijang. Ima jo usul sianau unak pola pagudak kunya madok sasitong na gabi don non hira nama maksahon imana boleh dokon sasitong na oddo. Paduahon idokon hala amang nak keluar nak kening ala tadok do nak kening metrai maknani sinamoton gabe dokon imana ditabai PKS perjanjian kerjasama akan odat tongan non nama babiasan no satu tor adong mau siya bain PKS an non jadi molo nama ninggung do imana masalah nani dokon nak keningan metrai au bertahan dau metrai molo idokon nama ninggung metrai doi mana sebetulnya Tuhan Yesus pe jelas do idokon saya telah tebus dengan metrai yang lunas metrai di Alkitab sehingga kita ini adat kita ini sesuai dengan Alkitab tidak ada PKS di situ ini satu sih patuluhan muse Buti amang sarupa do sapadapok do guru jending nak kening. Jala imana perupani ngadi dokon imana mewakili siak kami naposo na keburu do imana merdadi masuk dokon itu keluar. Nah sarupa imana do naboru hoson wain dangi siak kanaposo. Jadi perlu do si bainota edukasi unang adong bahasa pagudaku bahasa sasitong na bahasa serupa tu guru jending akan guru jending nak keningan dot au siang gijang do nahu pikiri do guru jending pe siang gijang do bahkan molo au mamikiri ada ton bahkan sebelum agama dohot permalim do sebelum Mesir datang tutano bata ngadong adat jadi siani dotong nabi nuat jadi kedua humuse ba mulai dokon nak keningan
adong pausayang sebetulnya ikon itu sebetulnya adong sinamot ba adong do sebetulnya pausayang jadi ba piga-piga dapot dope adong pausayang ujung ni pausayang awan not ima marujung mau tu nama buka hobbung ayang do pausayang ileyan asal nare do hitang ngamulai gamang ana sorok pe pausayang ama buka pausayang ama buka hobbung segala macam HP sok pausayang segala macam kan jadi molo menurut makna ni sinamoton saru pada songon nahurokon nak keningan omma tada bahwa pernikahan jala borui ikom majunjung amat tanah jala margana pe ngagabe margani anak nape ngagabe margani amat tanah imara naboy hubayan saotik jadi molo nipikira sebetulnya molo ni telusuran dihita pe danga dong suhinya pang naopat dihita alai na adong dihita sebetulnya si jalo todoan jadi itu ban hodok komusia nak kening setuju tu guru jending na gijang do guru jending alai tahun main bicarakan na toru menurut pengalaman molo suhinya pangnau pak sebetulnya di permelim don alai molo si jalo toduan digijang don ima batak pertama kali alai kebetulan opat di permelim pe opat dihita si jalo toduan di bahan di permelim suhinya pangnau opat jadi ngagodang membaur najolo bangsoido permelim segala macam jadi terbawa-bawa mahita tu sini apang na opat jadi setuju da rupani pausayang awang sinamot awang pausayang ai opukku pe adong dope bapakku pe adong dope pausayang jadi itu sebetulnya ubain na hami pe itik nama buka hobbung raja nami takas dope kami so na hodok na cerita aw na basai ba horbo boru-boru horbo da marana muse da tong dua sa ilean ima argana itiki pernikahannya sida dilean pausayang jadi nani do ni baru pani disunwaing na siyang gijangado nani do kokku na hudokkon mungkin guru jending pe na siyang gijang do ibu imana asaw nang mago satu toro unang bias terus satu toro tahun nang kebablasan biasna ai au pe hado hulahon marhata sinamot paulihon anak 10 juta alai Roma jolma akan amalo rupani daung dan jadi 10 juta gabinna raja parhatani paranak bakoldo pamangaku madokono perjuan marsugo marhata sinamo iyolina kereza 10 juta inna akan nga ameol nga dang binoto be ay bulu raja parhatan yan taboti nya sinamo boy ibani mana be tabba jago man yan alay bakolin na pamangan na madoko 10 juta HP para anak do parboru nga setuju 10 juta omma kadang-kadang namasa di lapangan jadi maksud ni guru jending siang gijangannya unang pada hubi bias ay murado ada to sebetulnya hita do namban na maol imara siya nao maulate horas di hita tabaya kadongan. Oke, maulate sian amat taraja tapa sama partikian tu amang kombur adat Batak sebelum kita serahkan kepada guru jending dan tapting bukan pak-pak. Teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.